Hello kids! How are you? This is Everyday English with Luna. Today we are going to learn some of the vocabulary that we need when we go to the beach for holidays. Do you like going to the beach? I love it. I love going swimming in the sea. Me encanta ir a nadar a la playa. Para decir ir a nadar decimos going swimming. I love going swimming to the sea. Me encanta ir a nadar al mar. Perfect. I also like snorkeling. Last week I went snorkeling. Look at this video. I also like building sand castles. Castillos de arena. Sometimes I also like doing different activities like parasailing or riding a jet ski. There are so many different things to do at the beach. Of course, I love lying on the sand and sunbathing. Me encanta tumbarme en la arena y tomar el sol. El sol es sunbathe. Baño de sol. What do you like doing at the beach? And who do you usually go with? ¿Qué os gusta hacer en la playa? ¿Y con quién soléis ir? I usually go with my family or my friends, and sometimes I take people, my dog, to the beach. He loves swimming too. Well, and apart from the activities that you can do on the beach, you also have to know some vocabulary related to the things that we can find when we are on the beach. También tenemos que aprender algún vocabulario que vaya de las cosas que podemos encontrar en la playa. And we are going to play our game. Vamos a jugar a nuestro juego. I'm going to show you a picture and you'll have to guess the name. Os voy a enseñar una foto y tendréis que adivinar el nombre. In English, of course. Por supuesto, en inglés. Vale, el primero es muy fácil. El agua en la que nosotros nos bañamos en la playa es el mar. ¿Cómo se dice el mar en inglés? The sea. In Valencia we have the Mediterranean Sea. En Valencia tenemos el mar Mediterráneo. Sí. Y en la playa hay mucha agua, pero también hay mucha ¿qué? Mucha arena. Eso es. ¿Cómo decimos arena en inglés? Exactly. Arena is sand. Y con la arena podemos construir castillos de arena. ¿Cómo se decía castillos de arena? Os lo acabo de decir. Sand castles. Claro, castillos, castles, arena, sand, castillos de arena, sand castles. Y nos gusta tomar el sol, pero tenemos que tener mucho cuidado porque nos podemos quemar. ¿Cómo se dice quemarnos por el sol? Pues se dice get sunburned. We have to be careful because we can get sunburned because of the sun. Tenemos que tener cuidado porque nos podemos quemar por el sol. Entonces, ¿qué hacemos para no quemarnos por el sol? Pues nos ponemos crema solar, por supuesto. ¿Y cómo se dirá crema solar? It's sunscreen. Exactly, sunscreen. Hay otra cosa que también utilizamos para no estar debajo del sol todo el tiempo y no achicharrarnos. ¿Sabéis qué es? Por supuesto, una sombrilla. ¿Y cómo se dice sombrilla? Una sombrilla es muy parecida a un paraguas, ¿verdad? Y el paraguas se dice umbrella. Entonces podemos decir que la sombrilla es como un paraguas de playa. Así que vamos a llamarle beach umbrella. Beach umbrella. Perfecto. Vale, seguimos.
Esto es lo que utilizamos para secarnos cuando salimos de bañarnos. ¿Qué es? Claro, una toalla. ¿Y cómo se dice en inglés? A towel. It's a towel. Toalla, towel. Toalla de playa, beach towel. Y si la playa no es de piedras, es decir, es de arena, tendremos que llevar esto en los pies, que son las chanclas, claro. ¿Y cómo se dicen las chanclas en inglés? It has a funny name. Tiene un nombre divertido. It's flip-flops. Flip-flops. Ponerse las chanclas, put your flip-flops on. Flip-flops. Pero ¿qué pasa si la playa es de piedra? Si llevamos las flip-flops nos vamos a hacer mucho daño en los pies. Entonces tendremos que llevar esto. Estos son unos escarpines o cangrejeras. And how do you call this in English? Do you know it? It's booties. Booties. Escarpines. Booties. Y si vamos a pasar el día a la playa, nos tendremos que llevar bebidas frías para combatir el calor. ¿Y dónde metemos esas neveras frías? Aquí. Esto es una nevera de playa. ¿Cómo diríamos esa nevera en inglés? Es una ice box. Ice box. Una caja de hielo. Ice box. Perfect. Algo que también me gusta llevar a la playa son diferentes juguetes o juegos para entretenerme. Toys or games. Vamos a ver el primero. The first one is this. Nosotros le decimos las palas, jugar a las palas. En inglés no habría una traducción muy exacta, la verdad. Entonces he decidido que le vamos a llamar beach tennis. Beach tennis. Tenis de playa. Y eso sería jugar a las palas. Así que I always take my beach rackets. Beach rackets serían las palas, las raquetas de playa. Perfect. Other thing that I love taking to the beach, otra cosa que me encanta llevar a la playa, son esto. Las cartas, por supuesto. I love. ¿Y cómo se diría cartas? Yes, it's cards. Cards. I love playing cards. I love it. Y como ya os he dicho, me gusta construir sandcastles, castillos de arena, sandcastles. Pero, ¿qué puedo necesitar para construir sandcastles? ¿Esto? Esto es el cubo para la playa. ¿Y cómo se dirá el cubo para la playa? Claro, beach bucket. Beach bucket. Eso es, cubo de playa, beach bucket. Pero necesito algo más aparte del cubo, ¿no? Como esto. Una pala, shovel. Shovel. Una pala, shovel. Y hay otra cosa que también solemos utilizar, que es esto. A rake. Rake, rastrillo. So we take beach bucket, a shovel and a rake. Perfect, we can build sandcastles now. Y por último, una cosa que también me gusta mucho llevarme, un juguete, es este. Exacto, una pelota de playa. Y a ver, ¿cómo se dirá pelota de playa? Yes, of course, beach ball. Beach ball. I always take with me a beach ball. Siempre llevo conmigo una pelota de playa. Si os gusta hacer snorkel como a mí, necesitaréis llevar esto, que son las gafas de bucear y el tubo para respirar. ¿Cómo se llamarán? Las gafas de bucear son diving goggles. Diving goggles. Gafas de bucear. Diving goggles. Y el tubo es el snorkel. Snorkel. Exacto, la actividad se llama snorkeling porque el tubo es el snorkel. También es muy importante que llevemos o esto o esto. Exacto, una gorra o un sombrero. ¿Cómo diremos gorra? Gorra es cap,
a cap, una gorra, a cap. Y un sombrero, a hat, hat. Cap, gorra, hat, sombrero. Great. Una cosa que todavía no he mencionado y yo creo que es la más importante de todas. Esto. Claro, un bañador. ¿Cómo nos vamos a bañar en la playa sin bañador? Y... ¿cómo se dice bañador? Dejadme pensar. Ah, ya me acuerdo. Es swimsuit. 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 Literalmente es un traje de nadar. Swimsuit. Perfect. Ahora, si no sabemos nadar, o incluso hay veces que aunque sepamos, porque nos gustan, debemos utilizar un flotador. Exacto, un flotador. ¿Y cómo se dirá flotador en inglés? Oh, claro, float. Float. Un flotador. Float. Perfect. Y vamos a ver ahora la última cosa que necesitamos para la playa. Bueno, o que al menos yo siempre necesito porque siempre las llevo puestas, aunque no esté en la playa. Y es esto. Claro, unas gafas de sol. El sol a mí me molesta mucho a la vista y siempre necesito llevarlas. Entonces, ¿cómo decimos en inglés esto? Gafas son glasses y el sol es sun. Entonces, yes, sunglasses. Sunglasses. Perfect. So, next time you go to the beach, try to remember the names in English of the things that we learned today. La próxima vez que vayáis a la playa, intentad acordaros de las cosas que hemos visto hoy y de sus nombres en inglés. So, keep practicing, and I hope you like this video. See you in the next one. Bye bye!